Hello everyone, jotono hano hai te shani channel ko tal kalam shogu. Nogi man karani rok pai ai siri siari khokho ngui tongu. Hinke changta wok thangai tongu. Pila front video ani darab sani pada hiang no funuk bani ponis part 2 video no yang no funuk bani bagi thangai tongu tabok. Ke sonai tong ni changta te shada rasuri no go thangai tong lai. Tini ke borok ni kaijak nai tin borok ni kaijak mani rok ang no funuk nai no sai tok nai funuk bani kaha ke Jeni jomati ani kai mungrok sanai tong ni joto no te comment khai sadi sini kai jang mani niyom rok pumo hai engsak ni rok ke jan joto ni to kai jang ma milia sa gothogya ya milia ta ni jan ja jomati ani kai mani alga ke koloi ni kai mani alga ke demon mani kai mani alga sonai tong di जों sok pailele ha yang go thangrani pila yang go yong sasorok mukhi sinao ani hi thaiplo rukjak no sewi oni buti sewi nai tongo hi nai dini ro borok ke mukhi sina nai ro ke mami sungai to tongo no nirok ani pila prani nukjak ani oro mami sungai group rok tongo akro hi anu samani mami sungai group to tongo no ke yang go nai di yang ke nok borok rok mono mami sungai rok ke te baisa digi orang ke baba mama te ani bagni ke yang ke chamani ketal itu ku tong lasi jak tong ta sak di hanu hui tong ai nang mo no sak rai tong bo tu tong te sra sa ke bo te sa ti ma to nai ai aro bai tu ko jang nai ke nai tong ti ka phi ko ro sak sare puk gi tu ku tong sa sundra ke samung hui tu ku tong bo ko bol jak tong bo no te chakliya jang yang te sa nai les nai ai bahai ke thai polo sasai sewi nai tong lai yang to te sa ang bu ta ke se soi nai tong hu ke mukhi rok thok nai hana hi ma song ge yang ke bandari rok tongo chinoro aro ke je nangmani mui thung mai thung joto norma tong ro obo hike bengkabari o hike ne chamri ketal bai hamju ketal no ma tong ro 7 din 7 din kaya sak borok kai jangmani 7 din kaya sak omo o bengkabari o berani khaijak bo subai jak ya yang puja rok ro hingke ban bagui no salsini horsini ma tongo oro borok yang o chai rok phai tong baila ha hingke chung yang tak bwskang digi thangui naile phising to pendel rok to nukjak pilani video hopan teisa nukphinai ang yang ke chamani ketal hamju ketal rok asoknai hingke yang rok tongbai yang ke nice rok tongo ke chamani ketal ni ama yong mukhi ani amani mukhi chamani ketal ni ama yong hingke yang hingke chamani ketal ni nai hingke yong buri yong koto kongja rok khede daba tuija rok khede hi chai tongla nai daba tuija phong se hi ang masala hamano hingke yang hingke chakur rok tilajak boke kumui kwchar hingke yang ke mukhi rok no sunglai tongkha te sing phunukjak yang hingke mamis rok bai yang ke yong bwsa ke waisbai mukhi hor gurung gurung khai toha yang ke apus rok asok tongbai yang ke kaka yang ke mami sungnai rok yang hingke kisa no hojak liya asuk yang moko wok pahanai bari basi korto walasi jago krama khenai ni sakse hamaya bo hingke ang pura guribui to phunukla ha hingke lenna tasak sidi hi sao bo kongjak rok no hinai hingke chakliya ang yang phai pila ha yang dongkla rok tak chamri ketal no tui tu koronai hi tongo borok hingke ang yang nai negira chamri ketal bahai bo ready de tong ya hingke aya rok borok aya rok tui tu koronai tabuk borok no borok no ya chamri ketal no yang haja ketal no yang hingke ang thangmali ang snai amo ke choddo devata motai phu mane khatchi o chung je choddo devata khono mani amo hai ma khaio chinaro hingke le adi risa joto kangsa motai khoroksa tongphu yang chamri ketal no tui tu korolai ni ha borok aya rok aya chikon rok borok chamri ketal tui tu koroi tongo tui lupur di yang salaio lupur roi ma tongo chungphu lupur thung tu korojak thung waisa rok no ba hingke ayang basi yang ke cham haja ketal yang hingke thangmali ya ayang hingke ne ang yang sak tongkha ba yang bahai ke thangma sinai gari forosi mana thangsinai yang hingke yang botak ready sinai dara oro jebotei soro phunukmani ang no berani bengkabari khaijak khe bengkabari o.
ma talangnai bono hingke aro talangke si ma sajognai hingke chong tak bono sajoklainai nai tongni rok chong bono ang bono angya angbo daima o haphano yang daras rok tongo hingke ba chong karlainai aro nai tongni tabok yang ochai rok ready tongo hingke oro chatai boi rok paikhe ready hi samani yong no chatai tei paiyo nai tongna chatai boya khoba tara yang bachai tongkho hingke aro chatai bo bojak khe bono naha bono ready khailaisinai sak sak rok paimani hari kwrwi he lasijak tongo bota algari si machino hingke bari ma khunglaha bani bagui bwsang ya haphano kwram aro kwrwi nukjak tonglai chwng tongo bo hingke nai tongni rok no ang phunuknai bahai bahai khe wngtong so nai tong sini rok ang asuk kok kwbang sagraliya peter peter ani kok bang swkhanai ma tong sibaini rok yang ni ree kuphur rok thelai tongo haike saya hingke bono rok siya naimani bagui ni ma sao যদি না ang mo haike kok saman chaja hingke ano comment khai sadi do kisa sabai di do hingke no comment rok khai salaha hingke si angbo teisa omo jaknai boni bagui ang tang chimini sao ni rok ano sadi comment khaiwi hingke asuk tamo oro haja gatal tisamo jaga teiso thanglainak borok pailang nailai kira hingke borok hingke ree beri kajak chikon chikon rok hingke ayo paiyakho borok risa rok soi tongkho chador ma tukulung naikho hingke borok pailaigira langsitong waisa final ruk phunuk snai ang so finally borokni jugalmani pailaha borok no tabuk tui lujak sinai kaijak sinai ta hingke naidi chini oro ni bomma hai bo chini oro hingke lai sirwi bwskang bwskang lai sirwi mahi rok tei wa rok ma tokho agee o hingke dongkhala rok asuk kumu kwrwi ba boni bagui wa rok ma tokho hapan tak to dongla rok tongo haifano wa rok tokmani joto khana langsithok mane kai tonglaha haimani kokta hingke boni bagui wa rok aborok togwi baji rok berowi ma tlango hingke tabok borok no khono rojaknai haja gatal chamani gatal. Tabo khe ang buti rok tuku bai ready wnglaha tabo chwng thanglai sinai chinog ni bai hingke thangai aro phunuk bisnai. Takhe borok ready wnglaijak
Mane sajo bai bai ang dodor sobai malia nono fulong malia borok taro hiali nai tongo nai sidi ang soba soba rok tongaro fulong nai Bas ơi. Mọi người mau kalau dong manis naik kali. Lihat deh orang sana aja, oi dong. Bác các bạn có to. Nanti yang sana nabi kita buat kiri itu. Buat kiri. Hai hunde. Oh ya, mana ibu? Suku teman ya deh. Hai hunde. Dah hampir sih dah. 바 무리준이 공 가서 공라서 세이 모두 소이다 주는 Halo nim to toy. Hansa ketal nomenang tongtek kota bo. Sudah. Sampai ketal kak soya kok. Sambil talbung, sambil tal mah main nang bela. punya khas mah tongane kita kuma Guru paisa paya ko tongka khodi Rodi. kasan nan kanya Kaisa. Pasai. Hansa ketal kak ya kok bahai.